Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus yom. Hnub no peb tuaj noj ntses nyob rau puag pem Haj Kiab na. Ces peb tuaj noj ntses kuj coob lom zem kawg nkaus. Ntses coob tag tag, peb muab tso na, muab pas dej tso li qhov nej pom no na. Muab pas dej tso lawm ces dej kuj nqig tag ces ntses coob kawg nkaus, peb twb ntes ib co mus rau tom no lawm. Kuv yuav coj peb mus saib ua ntu zus tias peb noj ntses lom zem npaum li cas. Zoo tshiab lawm kuv yuav coj peb mus noj ntses saib peb noj ntses seb lom zem ua cas na. Cov phooj ywg, caum peb mus. Co me ntsis los thov nej zam lub txim na, vim tias co co na, co co ces txhob xav li cas yom. No na, noj ntses na, kuv coj peb mus saib na, noj ntses lom zem tshaj plaws na, noj ntses na. Tus no tuaj noj ntses lom zem kawg kiag, kuv coj peb mus saib lawv ci ntses zoo li cas na. Cov hu nkauj los muaj, cov haus npias los muaj na. Cov hu nkauj los muaj, suab zoo kawg kiag, haus npias li cas los muaj tas na. Ci ntses hais mus no lawm. Tab tom noj na, tab tom yuav noj ces. No ci ntses lawm cov phooj ywg lawm. Ntxim qab kawg nkaus lawm. Cov ci cov no na, cov ci na. Tib co zoo nraug xwb, txog ntses ci ntses qab na. Ntev niaj ntau xyoo mam li tau tuaj noj no mas lom zem kawg nkaus. Tam sim no na tus tswv, tus no tus tswv coj peb tuaj na. Zoo cas xwb yam puas sab? Tsis sab li yawg. Lom zem pas? Lom zem kawg li. Tam sim no peb rau lawm, rau mov kiag lawm, tab tom yuav mus, tab tom yuav noj na. Ntxim qab kawg nkaus. Ib pab npau tod thiab ib pab no thiab. Ib pab tom no thiab no, ib pab na. Tab tom tuav qaub noj zawg na. Ib co ci tom no na, ib co ci tom no, ib co ci tom no. Ntxim qab kawg nkaus lawm cov phooj ywg lawm. Tuaj peb noj lawm. Ntxim qab kawg nkaus li. Lom zem tiag tiag lawm. Nej cov nyob sab ntuj tim ub tsis tau los los, lub xyoo no muaj corona lawm nej tsis tau los los nrog peb noj nrog peb saib na, peb khib no na. Ntxim qab kawg nkaus, yoov los coob kawg thiab. Lom zem kawg nkaus lub pas ntses ub no na, peb txhom ntses ub no los noj na. Lom zem tiag tiag. Yog ob plaub hwj npias pab tab nqa tuaj. Muab rau lawv, muab rau lawv. Xav ntxiv nej yuav npias yeej tuaj thiab na has. Lom zem tiag tiag na. Muaj ob thim na no na. Noog lawv puas txua tom no mas. Lom zem tiag tiag thiab pab tom no. Muab mov cub rau tom nej los noj me ntsis mam li mus nqa los na. Tom no los yoov coob coob lawm thiab, cov tom no los zaum los laj laj ntau li thiab ces los noj tsis tsuag rau, kev noj kev ci thiaj li qab lawm. Hais kom lawv tsau ntej kom ntau me ntsis tas tsuag mov kub hnyiab tag no. Alo, cov phooj ywg txhua leej txhua tus los lawm. Txog caij noj lawm ces los, yog no tsis tshua qab li. Txog caij noj lawm. Lom zem tiag tiag, tam sim no yog 2 moos na tam sim no. Nqa lub kis ncua tuaj tso tshuab yuav. Qab tiag tiag. Tsuag npua vom xwb yom peb yom. Mov tau siav yom. Siav. Ces koj muab qhov koj tua kuv hu lawm. Tsis khoom tua yom. Saib no na, peb noj tso na. Sim no na, noj tsau lawm, nyob noj tsau. Noj tsau ces zoo nkaus nyias qaij nyias li tam sim no na. Tus hliv npias los tsis rau dig kiag na, tus hliv npias khuam hnab rawv xwb na. Ib keeb na, lawv tom noj na, noj ntxim qab kawg nkaus na, kab no na. Tib pab li tab sis mas. Ntxim qab kawg nkaus. Twb noj. Ntxim qab tiag tiag no. Khuam hnab tib si. Los lub siab. Li no tsuav cas mus tsev lawm kiag. Tsis yog thiab, tab sis no nyob tod kuv ces looj tod los thiab xwb, los leej twg li. Tsau tiag tiag lawm. Sib ntsib no xwb na cov phooj ywg na. Peb txoj kev los noj ntses hnub no ces xaus li no na. Muaj sij hawm mam li mus thaij rau nej saib ntxiv yom. Noj tsaug tsaug kawg nkaus li ces yuav rov qab mus vaj mus tsev na. Tij kwv npawg txhua leej txhua tus na. Sib ntsib dua lwm clip video na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.